Յարատեւութիւնը շատ կարեւոր է, որպէսզի նոր սովորութիւն մը ստեղծես կեանքիդ մէջ։ Երբ որ ատի քու առօրեայիդ մէջ օրական երեք էջ, երեք էջ, երեքը 5, 10 չընենք, եւ միշտ կ'ըսեմ, եթէ քաջալերուեցար այսպէս եւ գիրքին մէջ, չեմ գիտեր, շատ հետաքրքրական դէպք մը պատահեցաւ եւ դուն շարունակեցիր եւ ատ օրը կարդացիր 10 էջ, հանկարծ յաջորդ օրը եթէ դրացիդ եկաւ, չեմ գիտեր, ժամդ չներեց, հեռատեսիլէն քու սիրած յայտագիրդ կու տայ կոր, դուն քեզի կ'ըսես, որ ինքնաբերաբար, երեկ արդէն ես 10 էջ կարդացի, վնաս չէ, եթէ այսօր չի կարդամ, արդէն հոս ինչը կը սկսի։ Կտրեցիր արդէն։ Վերջ, կտրեցի։ Ուրեմն, երեք էջը երեք էջ թող մնայ, հինգ էջը հինգ էջ թող մնայ։ Իրապաշտ եղէք, նայեցէք, որ դուք իրական որքան ժամանակ կրնաք տրամադրել։ Նոյնիսկ եթէ դուք 1 ժամ ազատ ունիք, հաւատացէք, որ 1 ժամ նստելով պիտի չկարդաք, որովհետեւ ձեր ուղեղը վարժուած չէ այդ սովորութեան։ Փոքր քայլեր, փոքր քայլը, երբ որ կը սկսինք, մեզի կ'ուղղէ եւ կ'առաջնորդէ եւ կը սկսինք մեծ քայլեր առնելու։ Բայց այդ փոքր քայլերուն մէջ պէտք է կայուն մնանք։